Oi, sala chainong. Nephan ajat ta nangpipelo ma, ladak nangpangni repo ma. Eson bang van oi, sala chai ke. Komatsi hotel malik lo, sala phak ke. Kopusi nephan la-an dom pihailo. Dormuha nangpipe, sala ro nangphan piji ne popo aphan sala. Dormuha ke nangpi nangpo ti lahai do bom bompo. Ne ta sanglang mati ho, ani vang kam keklem ke. Chainong su, ko nangthak un hai lang. Non mang nangdong laklak nangdong i nangmehang ting nangtung plak plak nangtung plak plak nangsek vang nangsek vang i sala nang ulu kepathe. Ulu bu nangpuri, bihek pen komatsi laso hotel along kam nangklem pidun la. Ne bo, sala. Kematha nori, ne ke dak pen kajui, ha. Dorkar ave, nangning hangin pute kanot. Thambak nangpipon bor-i kalidet ke nangsi. Nangpipon tha, nangpipon tha, pu nangpu ke. Nangning hang de kajui doi, dorkar ave ne. Ha, bong kale oso aphan namlo i. Ha, sala pilo la dorkar ave. Damoi da. Thura damoi. Te, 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 chale. Padamang lahai alam ke. Ne ta kechokche do chamlo. Ne damthai belo nal ta. Ne diya da na. Le phai phai batu na he. Non pen pa da san chaklam le. Dampon ta. Nangton oi, kopi akam ma ho. Phule dong kangthi dam nai ma. Noi customer ta ave ke. Kopi akam ma nangton ho. Seta korjang do ho nangton ri. Oh no. Dampo pute. Chitara belang man nang anta. Sala. Ha, pling hima. Ha, dena piang parang parang. Kedamlo te bai bang hem kedodun pu. Eduk dok eduk pik le la ho. Kedamlo sala. Ih, pasi mutur bom sala.